Кашни пӑрун харпӑр хӑй ҫурчӗ тата ӑшӑ тумтир. Хӗрлӗ Чутайри Коминтерн хуҫалӑхра выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетес ӗҫре ҫӗнӗ технологисене пурнӑҫа кӗртсе пыраҫҫӗ. Ҫакӑ кадрсемпе ҫыхӑннӑ ҫивӗч ыйтӑва татса пама пулӑшать. Яш-кӗрӗме ялта хӑварас тесе мӗн тумалла? Хуравне Вероника Павлова корреспондент шырарӗ. Ҫитес вӑхӑтра Коминтерн хуҫалӑхра тивӗҫлӗ канӑва 5 механизатор кайма хатӗрленет. Ҫакӑ ертӳҫӗсене шухӑшлаттарать. Ҫивӗч ыйтӑва татса парассипе темиҫе ҫул малтанах ӗҫлеме тытӑннӑ. Ҫӗнӗ технологисене пурнӑҫа кӗртме йышӑннӑ. Кӑҫал ҫеҫ 70 миллион тенкӗлӗх техника туяннӑ. 20 миллионне республика хыснинчен саплаштарнӑ. Предприятишӗн ку пысӑк пулӑшу. Тӗслӗхрен, тырӑ акмалли комплекс хӑйӗн уссине кӑтартнӑ та ӗнтӗ. Пирӗн унччен акара 15 ҫын таран ӗҫленӗ пулсассӑн, халӗ вара ҫак комплекспа 3 ҫын 620 гектар тырӑна 6 кун хушшинче акса хӑварчӗҫ. Тырӑ акнӑ пек те туйӑнмарӗ вара ҫав агрегат ӗҫленине пӑхса. Ахаль чухне хӗлле механизаторсем ӗҫсӗр лараҫҫӗ. Ҫак ыйтупа та кунта кӑсӑкланнӑ. Ҫынсене шалусӑр хӑварас мар тесе вӑхӑтлӑх фермӑна ӗҫлеме куҫарнӑ. Ҫак погрузчик ҫинче Николай Нестеренко тӑрӑшать. Ӗнесене апат парать, тислӗк тасатать. Ытти механизаторсемпе улшӑна-улшӑна ӗҫлет. Икӗ эрне фермӑра, икӗ эрне килте. Пӑру пӑхакансем те ҫӗнӗ техникӑшӑн хӗпӗртеҫҫӗ. Халӗ ӑна пӗтӗм йывӑр ӗҫе шанаҫҫӗ. Унччен кансӗрлӗх чылай пулнӑ. Улӑмне лартса параҫҫӗ ҫавӑнта. Эпир ӑна салатса аркатса паратпӑр. Вӑл пире тем чухлӗ ҫӑмӑл. Атту эпир пӗр вӗҫӗнчен тепӗр вӗҫне тултаттӑмӑрччӗ. Тата апатне парать миксер. Уна та эпир валтан алӑпа тултнӑ. Карҫынккапа тултаттӑмӑрччӗ. Халь миксер веҫ парать. Кунта тин ҫуралнӑ пӑрусене те ҫӗнӗлле пӑхаҫҫӗ. Вӗсене тӳрех ҫак картана куҫараҫҫӗ. Кашни пӑруша пластмасс ҫуртпа тивӗҫтереҫҫӗ. Ҫакӑн усси куҫкӗрет. Вӗсем сайра чирлеҫҫӗ, ҫирӗп ӳсеҫҫӗ. Шартлама сивӗре вара пӑрусене ӑшӑ тумтир тӑхӑнтараҫҫӗ. Иртнӗ ҫулсенче хуҫалӑха аталантарма пурӗ 200 ытла миллион тенкӗ тӑккаланӑ. 80-шне патшалӑх тавӑрса панӑ. Ҫакӑ ҫӗнӗ технологисем пурнӑҫа кӗртме пулӑшнӑ. Тӗслӗхрен, ҫак хатӗре пула ӑна карусель теҫҫӗ. Сӗт сӑвӑмне ҫеҫ мар, пахалӑхне те ӳстернӗ. Кунта жирность та вӗсен 4 та 5 пулать. Белоки вара 3 те 28 тухать, 25. Паянхи куна 3 доярка ӗҫлет. Унччен карусель лартса илчен вара дояркӑсем ытларах пулнӑ. Ӗҫ укҫине те хӑпартнӑ, рабочисем сахалтан та 35 пин тенкӗ илеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне хуҫалӑх шучӗпе санаторисемпе больницӑсене сипленме яраҫҫӗ. Хальлӗхе предприятире ветеринар ҫеҫ ҫитмест, урӑх ваканси ҫук. Ҫитес вӑхӑтра кунта выльӑх шутне ӳстересшӗн, вӗсене пӑхма хушма алӑсем кирлӗ пулӗҫ те ӗнтӗ. Хуҫалӑх ертӳҫин Альбина Новиковӑн сӑмахӗпе ҫамрӑксене яла илӗртме шкулсемпе клубсем хӑпартни ҫеҫ ҫителӗксӗр. Вӗсем валли тивӗҫлӗ ӗҫ вырӑнӗсем йӗркелемелле. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Дмитрий Макаров.